Maupay nga udto, mga kawaray, magluluto naman ako hin ginataang pakbet. Tapos may-ada kita Coco Mama. Ayan, mga kawaray. Una naton ibutang asyete. Ayan. Mantika muna, mga kawaray. Konting halo-halo. Mikos-mikos natin, mga kawaray, ha. Yan. Pag mainit na mantika, syempre, igsusunod ta naton panggisa. Una ko ibubutang, mga kawaray, luya. Para pagpawala hiton umay, siring pa man maluwad, kon diri butangan hin luya. Ayan, mga kawaray. Ayan, kinamot ko na, sis, kay ako usa nga kamot, adi naka-camera man. Mga kawaray, magluluto kita hin simpleng gulay. Ayan, mga kawaray. Mikos-mikos, kadali. Ayan, mga kawaray. Tang tanaan, mga utan. Pakbet nga may, o pakbet, kalabasa nga may sitaw. Ayan, kawaray. Tapos, haluin natin yan. Mikos-mikos natin, kawaray, ha. Anay. Butangan ta hin sili. Pamparasa. Tapos, habang ginkukuan ta, papahumok, butangan ta hin ginisa mix. Tak, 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 Ajinomoto. Yan, mga sis. Katunga, ha. Katunga ginisa mix, then, dudunganan ta hin asin. Kawaray, asin. Ayan. Tapos, imimikos-mikos ko na yan, mga kawaray. Pag nahalo ko na yan, mga kawaray, tatakpan ko anay hin pira ka minuto, ha, para lumambot ang aton karabasa ngan hin sitaw. Oo. Adi na, kawaray, di na maiha maghumok it aton utan. Ayan, di na maiha maghumok. So, takpan ta utro para maghumok it aton utan. Antes butangan hin Coco Mama. Ayan, mga sis. Ayan, mga kawaray. Nuruniyan kitaon ta, ha. Ayan. Mahumok na, mga kawaray, an aton utan nga kalabasa ngan hin sitaw. Igbubutang ko na an Coco Mama fresh gata. Ayan. Ubuson ta ini, mga kawaray, para mananam, ha. Ayan, mga kawaray. Pag waray kita ha panhatok nga lubi, amo ini Coco Mama. Tapos, aton ito yana haluon, ha. Ayan, mga kawaray. Akon ito pahalo-haloon anay para it adto ha ilarom, mapaibabaw. Tapos it adi ha babaw nga mga kuan, ngadto ha ilarom. Para pantay nga may dira hatok, mga kawaray. Ayan. Nuruniyan, pag luto na an gata, pwede na kita maniudto. Pag-ulpot it akon asawa, mapaso-paso pa it iya sura. O, di ba? Healthy pa. Salamat. Thank you for watching. And God bless. Ayan, mga kawaray. Malapit na matapos ang ating ginataang pakbet. Okay? Ayan. Pwede na kita maniudto, mga kawaray. Maluluto na it ak utan.